to subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the MTN8, Kaizer Chiefs 0, Colorado's 1. I'm joined by Killer Wale Kosi. Awe Sibo. Uhlekani manje? Ngilakhale ngamle. Okay. Yes Sibo. Yazi problem yenza kanjani? Yeah. Ilento zani Arrows sishaye kakhulu kuma social media. Yabo? Mayifika la yathola igoli lenhlanhla. Yeah. Yangena. So babhekelwa bobani abontomgayisa. So fika sithini kubontomgayisa? Ekasi. Mfethu. Yo kunzima kakhulu. Cabanga sesohlekwa abantu abangagezi. Amabhakani wagezi. Abontomgayisa abagezi mfethu. Mike ugezi. Gazi ukuze ubone ukuthi abagezi labantu mfethu. Ubabonile babathela ngamanzi eOrlando. Mabaceda babashange chemical. Yeah bazama ukuba cleaner yonke lento zana. Yeah. So but anyway anginankinga nabo ngoba bahlezi bakhuluma yabo. Babusithola ngezi kanti. Bayekele man bayekele. Umuntu washilo nabani lo. Umuntu okwathi ukhuluma noma yini uyazi uyakwazi lokho. Umuntu okwathile mfowethu uzokuthuka athi uyathakatha. Inkinga yami angi-understand ukuthi ubaba or umama yabo. Ngiyezwa nje umsindo la eceleni kwami. Angi-understand. Mamsithole unjani right? Ngiyaphila. Yeah ntomgayisa. Yeah. Lalela. Sibo. Kaizer Chiefs siluza ama chance amaningi ku first round ne. Yeah amaphutha ayenzeke emntwini awenzeke ehlahleni so siluza ama chances amaningi so ile ungablame player lami or blame ubani ngisho ukuthi thina siKaizer Chiefs ngoba unqobo beyangadlala i1 lapha yana bekadlala sidlala as a team and masiluza futhi siluza as a team thina ma supporter uma siluzile la sofika siduduzane la masiceda ngolosithathu sila futhi yeah ngolosithathu so basikhipha istress sethu kusikhukhuni yabona le week leli lo release stress na Saturday futhi khona so release akibo stress believe me abantu abanengi bathathele ekudeni ukungi-understand ukuthi ngikhuluma into enengcondo uyangi-understand kuze ubone ukuthi nabo abagezi uzobona ngokuthi ubone ibhakani yalinuka ikhwapha njengaleli laceleni kwami la uzobhelieve khona ukuthi hayi man ukhila beyakhuluma into e-right uyangi-understand ungathi ukhona ibhakani lephilile still kusase khona abomabasa abasupporta ibhakani yabona amakhanda abawekho ukhala every day ibhakani yaliwinile uyakhala ibhakani yalidliwe uyakhala kanti injabulo yakho uyithathaphi thina singama Kaizer Chiefs siyakhala ne ngoba sidliwe but masibuya thina singamakhosi asipheli moya ngiyakubamba mara mpintshambo ucabanga ukuthi thina siyayifuna M108 benisho kanjalo utshela obani thina ukuthi sifuna M108 abosikhalo lalela singafuna njani into esingayazi phela thina besizobheka la ukuthi kahle kahle kwenzakalani next season khathi sizofuna M108 ngiyakubamba phela thina singamakhosi wagcina nini ubona iKaizer Chiefs ku M108 ndoda wagcina nini ubona iKaizer Chiefs ku M108 njengoba uyibona manje njengoba uyibona manje thina bazosho ukuthi besifuna M108 yibo nje abazazi but thina besingafuni but anyway guys la stadium bafethu uqola igebengu eziningi guys khona impintshame engivaya nayo ithathelwe iwayileti so mabathatha iwayileti kunamakhadi lapha yana mabathatha lawo makhadi bahamba bothepa ngawo angebhadi ke amakhadi usheshe wawavala aya decline abafethu so ngithi nina eninamakhadi athepayo nithanda stadium please bafethu ningawayenza amakhadi athepayo ngoba sometimes athepa abangafuni ipini uzayisola imali ehambile and most of the time la stadium inetwork ayibambi uzathi ufuna uvala ikhadi lakho andise ku late bafethu so guys amakhadi athepayo washiya endlini uze nje unganakhadi ngoba batshontsha amafoni batshontsha amakhadi batshontsha yonke into nje batshontsha koshoda batshontshe nokhila manje lo brother so bamthathela ifoni la lesgodini batshontsha bafethu bamthathela ifoni le tavern yabo so guys ngiyanicela bafethu asigadeni izinto zethu yonke into ibe right udakiwe wena